Шало Ян Вікторович, Ошмянський район, по почта Мурована Ошмянка, весь Дервішки. Ну і їм тим Литвин вже викроїли гузики, то направда. От викроїли з майтку в гузики, повідели ренце до гури, і те майтки спадли. Чи то правда, чи то ні, ну то і я пам'ятам, і як то ще мой дядок мовив. От. Плехайчица ті був, войско плехайчица працювало за немцев. Німецьке вбрання носили це в Литвині. Був генерал Плехавичус, який мусив сформувати то військо. І повстало те литовське військо. Те литовське військо він зробив по то, щоб вони вальчили з польською партизанкою. Щоб вилапати партизантка, бо на Віленщині було 82 тисячі партизантки. Ака, він з німці їх озброїли. Узброїли, омундурували і живність дали, і все. Под'їжджали Литвину, щоб вимордували там відділ АК. А понадто гестапо повідомило о Німці, віділи, що Литвіни са традиційні, вони не люблять поляків, ну що ж будемо укривали тут, правда? Вони не любили Литвіни взагалі поляків, вони зараз не люблять. Ну там ми як поляки були, поляки, там вьоска, на вьосках, не було їх Литвіни, фунус там. В Сольчининском районе не было в Сольчинниках. Там все поляки были, все по-польски показали. Литовскую армию генерала Плехавичуса, ЛВР, утворено дзięki poparciu władz niemieckich w lutym 1944 roku. Wstąpiło do niej 11 tysięcy litewskich nacjonalistów. Oddziały Plechawiciusa walczyły z partyzantką sowiecką, a zwłaszcza z Polską Armią Krajową, uznawaną za największe zagrożenie dla wpływów litewskich na Wileńszczyźnie. Niemcy szukali, kto może z generałów naszych, kto może zorganizować wojska, żeby im mogli wojować z tymi grażdanskimi żulikami, które ugrabiwali, zabiwali. Ну, то немцам почала наша допомога. Вони далі шукали генерала, який би згласився, наші не всі генерали з ними згласилися. Тільки один Плехавич був такий острий противник большевізму, і він згласився організовувати війська, але немці на це згласилися. Потім немці, як ж ми 22 тисячі наших зібралися, ми таких молодих людей, охотники так і називаються, то німці дивилися, як то ми хотіли організовувати до СС війська, молодіжі, їх не шет, а тут і зразу 22 тисячі пішли. Визвали генерала Плехавичуса, щоб нам, щоб та війська, яке ти організовував, щоб до війська німецького. А він сказав, я організовував тільки на Литві. Ні шагу з Литви. Корпус генерала Плехавичуса został przez Niemców uzbrojony i umundurowany i wyszkolony do walki z polską partyzantką. Niemcy nie mieli siły już na polską partyzantkę, która była bardzo kłopotliwa na Wileńszczyźnie, dlatego że składała się z wielu nielicznych, ale bardzo ruchliwych oddziałów. To były oddziały kilkudziesięcioosobowe. Ciągle przemieszczały, głównie nocami. To nie można było ocenić. Wywiad niemiecki nie mógł się zorientować, ani litewski, ani sowiecki. I w nich naprawdę jest. I gdzie są w danej chwili? Te oddziały Plechawiczusa powstały w lutym 1944 roku. Plechawiczus na dzień 16 lutego wystąpił do Litwinów, nawołując ich do rekrutowania się do tego korpusu posiłkowego i do walki o wolną Litwę przeciw bolszewizmowi. Ci ludzie, którzy zapisali się do tego korpusu, przyjęli przysięgę na wierność Hitleru i otrzymali broń od Niemców. Broń, pieniądze, amunicję, umundurowanie, wszystko. Wszystko. Tam faktycznie poza tym młodym Litwinem reszta, wszystko było niemieckie. Był to bardzo nieostrożny moment takiego postępowania przez Litwinów, ponieważ no, oni zostali przez Niemców wykorzystani do oczyszczenia tego terenu z partyzantki. Bo Niemcy stracili na tym terenie
już swoją władzę i nie panowali. Tu generalnie panowała w tej zachodniej części województwa rzymskiego panowała partyzantka Armii Krajowej. We wschodniej części sowieccy partyzanci. Skrywałem się, póki Plechawiczus organizował te wojska. Mnie powiedzieli, ty zbieraj 20 jakich ludzi i dawaj do tej armii wstąpcie razem. Мы так и вступили до того войска. Саванори, охотники, саванори, охотники. В моем, я был в русском заведующем, был группы. У меня было 40 особ в моей ведомости. Они имели учиться на терены. Целые палаці Віленщини были визволены тут из-под оккупации немецкой. Хлопці не платили контингентів, бо не було там солтисів тих німецьких, не було там постарунків поліції, дуже мають стягувати це все. І ці терени зостали вирвані з-під окупації німецької. Та партизантка займалася головне охороною польських вісі перед совєтською партизанткою, літовськими відділами, утрудняннем німцям життя, і то дуже скутечно. Були такі місця, де взагалі німців не було. Bój pod murowaną Oszmianką, dziś Białoruś, był największą bitwą stoczoną przez Polską Armię Krajową z litewskim korpusem LWR, sprzymierzonym z nazistowskimi Niemcami. Był wynikiem serii krwawych ataków na ludność polską, dokonaną przez litewskich nacjonalistów zimą 1944 roku. Bitwa rozegrała się w dniach 13 i 14 maja 1944 roku. В обед, перед обедом, с Яшин, надежда, ну, пихай сейчас эта армия. В тургелях заняты партизанов всех вылапать. Несли пиво, несли. Пиво, джево пивовать женщина. То, как их звали, то я видел. Дошли до вёски, куда шли, и сразу до первой шей хаты зашли. И господажа забрали на проделение на дорогу. И дали веревку, ничего не пытались, дали веревку и на джево вешайте. То есть я там был тогда. Кто что вешайте? Дал веревку и вешайте. Не вешайте, когда зашили. И одного, с первого дома, Милош Петр, так вышили в голову, тут из тыву, и через око куля вышла. А другий Маркевич, их душили, а того ногу вручили, не живы еще, и пошли дальше. Пошли далі. З дому була твоя кобіта з дітським, мала на ренцах, зашили дітської і кобіти. І підпалили там дом. Тоді другий дом підпалили, третій дом підпалили. Чотири доми спалили. Це плекаючися. Як було, почалася наша та валька з армією Краєву, така містечка є Варена. Варена, ми там наше те войско стало, и мы достали ведомство, что армия Краева, не то были армия Краева называли, а называли партизаны. Деревня 12 километров за Варену. Значит, така вёска, они были организовавши всех литвинов там снищить, которые по литевску размовяю. Вот. Чтобы то не было, то вы нас отправили там, значит, охранить тих литвинов. А уж армии краевой сыщики ездили на конях и почили, кто мы так, кто-то мы приехали. И там нас было каких 60 людей. Мы вроде будем, как сейчас, чи до их щелец, чи потім флаг, мы на винтовке подъели флаг бяло. Ну, сувка поподъели, и мыслили, что они, пристанут, не бензин щели. Они открыли огонь, запалили нам 3-4 дома там. Тогда нам было уж ни выхода не было, мы открыли теж огонь. Ну и вот валька началась. Ну, наших душу погубило их и наших. Наших с моей группы 12. В воєнному часі тут вже запанували литвіни. У нас в Яшунах поліція зложена була, шов ліси. І жонділ тому поліцію там,
Каспутис. Это название я помню. Вот. Чему помню? Бо отец завше приходил, имел дочинение. Вот. Бо запрошали до себе, так, и намовяли, чтобы писался литвином. Кто писался литвином, тот мог отшимать чи пуды зярна якого, чи цо, и так далее, и так далее. И отец на такие аудиенции ходил, ну, хиба пара тигодні до того Каспутиса. Ну, и однако он не подался, отец, он был поляком, и бенде поляком. Под конец квітня те отділи корпусу Плехавічуса вкрачають на те терени, і вони ту привертають та окупація німецька. Вони змушають, щоб хлопці платили би тен контингенти, впроваджають тен порядок у владі німецькій. Доходить до кілька акцій спалення там кілька всі, Адамовщизна, Сіньковщизна, мордування людності цивільної, ачкольвік ту са спорадичні випадки, коли жовнежі літевці мордують людність цивільну, оскаржаючи її о якось там якісь сприяння тут в партизанці Аковській чи там інній, виступування проти владі німецькій. Цей корпус був клопотливий для людності польської. Літвіни трошки скубали польські всі, рабували. Польсько-літевські стосунки не були солодкі. Były tylko dwa dosyć krwawe incydenty. Litwini spacyfikowali jedną polską wieś, Polacy w odwecie spacyfikowali litewską wieś. Наста bardzo mocno konflikt. Jeszcze w marcu Wilk, podpułkownik Aleksander Krzyżanowski, proponuje rozmowy w celu niedopuszczenia do walk między Polakami i Litwinami. Jednak Litwini stawiają warunki, że my możemy z wami rozmawiać, kiedy wy stąd albo się wyniesiecie, opuścicie ten teren, albo wasze oddziały włączą się do naszych pod dowództwem niemieckim. Ani jeden, ani drugi ten wariant, on był nie do przyjęcia dla strony polskiej. Strona polska proponowała powołanie komisji rozjemczej, ażeby nie dopuścić do walk. Bo większość tych ludzi z jednej i z drugiej strony część przynajmniej, oni byli obywatelami II Rzeczpospolitej. Część Litwinów byli, mieli obywatelstwo, oni pochodzili z tych terenów, również z Wilna. Przyjechali do murowanej Oszmianki 600 Litwinów.
uzbrojeni po zęby, wyłapać partyzantka. Ale i polskiego wojska tam było niemało, tego właśnie partyzantów. Czuli się pewnie, bo w sąsiedniej w Oszmianie stacjonował silny garnizon niemiecki. Partyzantka była taka, taka sprytna, że tam Burego było, później Łopaszki był oddział i Szczerbca oddział. A AK pojechało tam wywiad przeprowadzić, przebierali się za chłopów, brali pługa i jechali do Kowala. I tam wywiad porobili wszystko. I wyznaczyli później termin, 3 brygady poszły. Przychodzą Litwini do wioski, a partyzanci chodzą w kożuchach i tego. Warta była wyznaczona, że musieli chodzić na wartę. I mówię, byli tu partyzanci. I mówię, o tu polecieli niedawno, śladów narobili, pierwszy śnieg wypadł. I oni w pogoń za nimi. А там уж карабина обставлена. Ну и пошли в счет, разведка двух идут. И польские партизаны тоже так и в немецком убранье ходили. И были, кузня была, а кузня в них РКМ. А один партизан там у соседа был, музыкант был, Матей такой, дрозд. Услышал, он же стреляю, и вылетел на дорогу. А то Литвине два идут разведка с автоматами. Ten wyleciał, kto się gdzie, co panowie, co takiego, co już strzelali, a tam rzeka już i tam glinę kopali. I oni do tej jamy Litwini zeszli i kto będzie przez most iść, to strzelić będą w nukomości. A ten, który raniony był, jego w nogę tylko ranili. Przez płot i widział, gdzie oni poszli, że do tej jamy. I on przez płot strzelał i z wierzchu i zastrzelił tych Litwinów. Od ich automaty wziął. Свой мяу и те два. За 3-4 километра были польские отдел стал партизанский. Как сушили, стреляют в Павлове, и они на конях, и тут до Павлова пехе. А там-то замочили те, что люрнетки имели, же тут партизаны так дуже так лети. Они стали утекать, и те партизаны их допонадили, и 8-7 злопали их, аж кую яшем допонадили. И они летели за этими партизанками, их всех высекли. Та акция, она была хорошо приготовлена. И, напевно, выкористали элемент заскочения. Оцінто тут лінії телефоничні, знищено мости, ажеби не прийшли би помочь. Зачалася та битва о 11 вечором. Там виступувала бригада 8, 9, 12 і 13 бригади. Не в повних складах. Один батальйон, 310-й, został розбитий. Там около, в одних źródłach подає 300, в інших źródłach подає 400. Літвіни втрапили до неволі, зостали вони розібрані до білізни і відпроваджені до тих трьох міст, до Вільна, до Шмяни і до Яшу. По одній і по другій стороні були забиті. По стороні польській згинало 13 жолнєрів польських. Вони там са поховані. По стороні литовській понад 50. Привага лічебна була по стороні литовській. Однак, те лепше вишколення і досвідчення жолнєрів польського підземля спровадувало, що та валька тривала крутко, і Литвіні зостали розбиті. Вони здалися. Їм потрібні були мундури, бо мундури користали партизанці наші, польські, тут, хто вже були, вони користали з німецьких мундурів. Ну і чим ще скінчила та битва? Так, зостали Литвіні роззброєні і розмундуровані. Що то значить? Czasami można w książkach wspomnieniowych znaleźć parę zdjęć Litwinów w gaciach, w bieliźnie, stojących w szeregu. To jest dla wojska bardzo upokarzające. I oni zostali Niemcom odesłani po prostu. To trudno rozebrać się. Wszystko zaplątane. To tylko, jeżeli rozbrojenie, to tylko był wet za wet. Zmurowane oszwanki szli. Zmurowane? W kalisonach Litwini. To Litwinie szli? Litwinie szli. Puścili ich żywy, tylko oczywiście w kalasonach. Jeszcze guziki powycinali. No i to właśnie Bierzenka, jak to mamula, uciekinierka ta, która tam, Rosjanka, przybiegła, mówi: Kaziajka, gosposiu, co ja widziałam? Litwini udzierali, czyli uciekali polami i tresli czy rzekami, czyli fujareczkami częśli.
рычала за смеху. Там забитых было не дуже. Та думуть-то на литевське. Він бялий при морозах, а їх розібрали до білізни і ботих. І повичинали всім гужіки з колесом. Кожен мусив тримати колесони. Ну і потім зробили пару цвічень з ними. Так, бачність. Бачність як став, наче колесони поїхали. Але нікого не забили, нікого ні ніць. Але ж могли іначе поступити, могли б забити когось, нікого не забито. От, то є дуже важне. То є дуже важне, що нікого не забили. От так. А як дожаті, поділи дожаті, води хотіли попити, вода там отако отако, не глибоко вода не приходила. Як чима тут, не можу води напитися ніяк. Як тільки пущим ренка з маленькі спадає, а втоді їх з'єнця робили. А в Яшунах німці були і пустили їх свободні, не стріляли ніц. А в Яшунах німці їх з'єнця робили. Андегох, ренці до гори, а їх з'єнця, вони ренці опустили, їх стоїть так голови, колесони з'їхавши. А же обтянуто гузики в тих колесонах, то зроблено тільки для того, щоб вони не утікали, бо інакше згинули. Пробували б утікати, згинули. А так, ренце були заєнті, тримали ті колесони в ренку, щоб не утікати. І в такий спосіб ніхто не згинув. І як тільки пуйде просить убрання чи тось, зостане забитий. І вони двійками, це там 30 правих кілометрів було, з костіла всі повиходили і пачо. Через ринок, на Тургеля, пізній на Онжадово. Радіостанція була на Порубанку. І вони там їх всіх вмістили. І всіх розбруїли по тим випадку. Нас, і ми віємо, що наш генерал Плехавичу повезли з польськими організаціями, не зв'язуйтесь, не волюйте через їм. Але ви воюєте перед партизанами. Ну, а вони були названі партизани. Де я був в 10-му батальйоні, а там 8-й і 9-й батальйон був. Литвіни програли, о тому віємо. Пару, о яких вивід така віддав, що мають крев на руках, що бандиці зостали розстріляні. Przed frontem, żeby wszyscy wiedzieli, co żeby pozostali, czym grozi złe zachowanie. To my byli, dzieci patrzyli, jak ich rozstrzeliwali. I jeden młody chłopczyk, no 15 takich lat miał, to pytali się jego, na co piwo niósł. Był, powiedzieli, że piłować ludzi. No, piłować. No i dużo postawili jego ostatniego, stali rozstrzelić to u klęczy. Що зжегнеся, і до кого ну, колійка, і я ж до того мало до хлопця, то та сіви зробився, хлопок там, ну літвін. Втоді написали записка і посадили його на коня, як живого пустили. І покаже Беді вам всім там, як ти бачив, як стріляли. От тебе літвіна випустили. Ну і що, ми полетіли там, все там закопали тих літвінів, може і зараз лежу, не він там є. Mój świętej pamięci teść, który miał pseudonim Pierożek, służył w plutonie ochrony sztabu. Był zwykłym żołnierzem. No ale opowiadał, jak się ta bitwa skończyła. Opowiadał to nie z nienawiścią, tylko z miną urwisa, któremu się udała psota po prostu. Był zadowolony, on się czuł żołnierzem, brał udział w walce, pokonali nieprzyjaciela, nieprzyjacielowi specjalnej krzywdy nie zrobili, ale mówi, że tak pięknie z Wileńska mówił, że do Gacji rozebrali, guziki odrezali, całe wojsko litewskie, ręce w Gacji trzymawszy, defilowało. Tak i oni zostali Niemcom odesłani po prostu. Ustawieni w trójki czy czwórki i pod polskim konwojem odesłani do Wilna. Opowiadał mi człowiek, który eskortował ich. Nazywa się Tadeusz Żuk. Służył w zwiadzie konnym trzeciej brygady i on dostał rozkaz pilnowania Litwinów w tym marszu, bo oni musieli przez polskie wsie przechodzić. Byli rozbrojeni, byli narażeni na atak polskiej ludności. Więc ten Tadeusz Żuk dostał rozkaz pilnowania, żeby żadnemu Litwinowi włos z głowy nie spadł. I dlatego, że polskiemu dowództwu wcale nie zależało na dodatkowym zaognianiu czy na jakimś linczu, na zaognianiu z Litwinami stosunków. Nie, to nie było celem, na pewno.
To jest celem było i ten cel został osiągnięty, rozbicie tego korpusu. W tej klęsce pod murowaną Oszmianką nastąpiła taka duża destrukcja. Odmawiali wykonywania rozkazów i wtedy dowództwo niemieckie aresztowało ten sztab korpusu posiłkowego, między innymi generała Plechowiczusa i wywieźli ich do obozu. Zmieniono dowództwo, a żeby wprowadzić porządek w tym korpusie, wytypowanych zostało 90 kilku osób z tych żołnierzy. Zostali wywiezieni na ponary i rozstrzelani. To była ta akcja przez Niemców przeprowadzona, mająca na celu wprowadzenie karności tutaj w tym oddziale, pokazując, że jeżeli będzie tutaj dalej taka destrukcja w tym jednostce, to podobnie zostanie i w innych batalionach. Nasz oficer powiedział: Witold, ty organizujesz, żeby wszystkie soldaty szli do domu, bo już nam wojewodzie nie ma z kim dalej. Ja rozpuściłem ta swoja brygada. Jutro my wszystkie wyjdziemy. A jutro na ranku Niemcy nas okrążyli, odebrali od nas te wintowki, wszystko. Przywieźli do turmy tutaj w Wilnie i powiedzieli: połowę waszych rozstrzelamy, бо ви не згодилися з Гітлером. А потім нас вивезли до Лейпцига, в лагеру. Los tych Litwinów był marny, nędzny. Niemcy się wściekli, zachowały się raporty, ja czytałem, obelżywe. Oni zostali rozesłani, był to jakiś robót, wysłani do Niemiec na roboty przymusowe. Gdyby Litwini pokonali Akowców, to ich wszystkich by w pień wycięliby, albo gestapo oddali. A tutaj Polacy potraktowali bardzo humanitarnie. Gdyby ci litewscy żołnierze trafili do niewoli sowieckiej, do sowieckiej partyzantki, to oni wszyscy tam zostaliby rozstrzelani, może za wyjątkiem takich, którzy powiedzieli, że oni tam popierają ten ustrój socjalistyczny, komunistyczny i chcą do sowieckiej partyzantki. Sprawa była skomplikowana. Jeśli by byli obywatelami polskimi, służyli w obcej formacji i występowali przeciwko Polsce, bo to były oddziały Armii Krajowej podległej legalnemu polskiemu rządowi w Londynie. Jeśli by w tamtym czasie udowodniono jakimś tym żołnierzom tego korpusu, któremuś z nich, że oni należeli, mieli obywatelstwo polskie, ale jak w warunkach bojowych, w lesie, co, dowody osobiste nosili, paszporty, bez sensu, bo za coś takiego polskie prawo przewidywało i pewnie dzisiaj przewiduje. W warunkach wojny obywatel Rzeczpospolitej nie może służyć, a nawet w warunkach pokojowych nie może służyć w obcej formacji, nawet w Legii Cudzoziemskiej nie może służyć. Więc w warunkach bojowych oczywiście kula w łeb. Ale co by to wtedy dało? To by zaogniło i tak nie najlepsze stosunki, nie poprawiłoby sytuacji. Po co? Przyczyna naszej niezgody z Armią Krajową będzie nazywała wojna. To też była niemiecka polityka. Im było główne to, że my między sobą będziemy nie w zgodzie wojować, im będzie lekko też, im nie będziemy im przeciwniki, rozumiesz? I oni nas skusowali, żeby my zaczęli wojować między sobą. Ta akcja pod murowaną Oszmianką, jaka miała miejsce w nocy z 12 na 13 maja 1944 roku, ona pokazywała stan stosunków polsko-litewskich na tym terenie. Litwini
uważali, że jeżeli będziemy przy boku Niemców, to potrafimy zachować te tereny i po wojnie w pewien sposób potrafimy utrzymać się na tym terenie. A że stanęli u boku takiego partnera, który mordował totalnie ludność, który absolutnie nie widział w swoich tych dalszych planach jakiejś tam namiastki państwa litewskiego, no to, to popełnili błąd w tym. Ta sama akcja pokazuje nam, że, no, że doszło tutaj do takiego apogeum tych walk między Polakami i Litwinami. Był to moment, w którym te napięcie, które skupiało się przez lata okupacji II wojny światowej, osiągnęło tutaj swego zenitu. Po tej bitwie pułkownik Aleksander Krzyżanowski napisał list, że on proponuje, żeby nie dopuszczać do tych walk bratobójczych między Litwinami i Polakami, bo to jest na korzyść tylko z Niemcom i Sowietom, że szukać porozumienia. I napisał ten list do generała Plichowiczusa i do generała Rasztikisa. Ten list został bez odpowiedzi. Ta sytuacja pokazywała konsternację strony litewskiej. Oni zostali tutaj, zagubili się całkowicie. Ta opcja proniemiecka, no, ona była bardzo błędna, katastrofalna była. Ona nie dawała żadnej perspektywy. No przecież cała Europa Zachodnia popierała aliantów. Kiedy po latach doszło do pojednania akowców wileńskich, Polaków mieszkających na Wileńszczyźnie z byłymi żołnierzami tego korpusu Petlawiciusa, i kiedy podpisali jakieś porozumienie, podali sobie ręce i wypili po kielichu, zakąsili śledziem, no już dobrze, to Litwini mieli pretensje. Dlaczego byście nas tak strasznie wtedy upokorzyli? Dlaczego wy nas do gaci rozebrali, nie? A nasi żołnierze, zgodnie z prawdą zresztą, zupełnie słusznie powiedzieli, że to nie chodziło o upokorzenie. Chodziło o wasze mundury i buty, nawet nie o broń. Bo wy mieliście świetne mundury i świetne buty. Buty w partyzance są najważniejsze, obok broni. I kiedy Litwini usłyszeli, że to nie chodziło o upokorzenie, tylko o zdobycie bezcennych portek i butów, no to powiedzieli, no to polej po drugim i wypili sobie na zgodę. Nasze prawiteľstvo zgodilo się z polskim i wszystko prawiteľstvo było tu. I był przyjechawszy ten, który po prezydent, jak on był, Kaczyński przyjeżdżał. Ja z nim rozmawiałem w naszym Sejmie. Ja po polsku rozmawiałem, o pan po polsku, my pozdrowili się z nim. Podpisywali ten domówienie, te wszystko, że z Polakami zgodzili się, że my wojowali. No, a z Polakami my bardzo bliskie ludzie. Polacy za swoje chuje wojowali, Litwini za swoje wojowali. No, ale czas idzie do zgody prowadzi wszystkich, a nie do walki. Ja na tej uroczystości było mniej więcej 20 osób kombatantów AK i 20 tych z korpusu Plichowiczusa. I było tam kilka osób w tym korpusie, z tych, którzy byli na tej uroczystości, którzy byli podmurowani o Szmianku. No i ja byłem świadkiem takiego spotkania, kiedy dwóch tych kombatantów Armii Krajowej, prawda, podeszło do takiego jednego Litwina i pytają, ty chyba byłeś podmurowaną Szmianką, tak? No i on tak jakiś zrobił się czerwony i powiedział, że tak, byłem. No i ci kombatanci polscy mówią, nie gniewaj się na nas, bo to mogło być znacznie gorzej. No on mówi, ja się nie gniewam, historia jest historią, prawda, że daliście dla nas życie. No i to mi się zdaje, jest ten przykład takiej dalekowzrocznej polityki, bo rzeczywiście, gdyby tam nastąpiło by jakieś wyrównanie rachunków, tych krzywd za te ponary, kiedy tam Litwini masowo przecież również mordowali Polaków, za te święciany, kiedy w 1942 roku wymordowano tam około, no, ponad 400, to dzisiaj wiemy, a strona polska podaje 1200 Polaków z tych terenów. Gdyby tam byłoby jeszcze rzucono na szale, ażeby tą nienawiść wzniecać, inne te fakty, że Polacy tu byli przez Litwinów krzywdzeni w kościołach, w szkołach, rugowano język polski, prawda? Wyrzucano Polaków z pracy i to Litwini robili, to by tam doszłoby do masakry. No ale dowództwo polskie potrafiło zapanować nad tą ogromną, bądź co bądź,
ненавистью по одной и по другой стороне, яка была. А же выбрано таком форме, зъято з них мундуры немецкие, но поляцы, по-перше, потребовали убрания мундуров. Не брано под увагу чинника такого поганьбения, что мы вас разбежим до колесонов, почайте, яцы вы вояцы. То было как бы вторне. Не имели они замяру тут понижать годности того Литвина, который трафил до неволи. Але была потребна бронь, были потребны обуви, буты, и был потребный есть мундур. Так? То забрано от литвинов. Гонору их там не забрано, поневаж не знинцано се, не понижано их годности. Уважам, же польское доводство поступило втеды рассудно. Rozbiło nieprzyjemny, niebezpieczny, niemiły korpus. On nie był śmiertelnie groźny, ale oni łazili po wsiach, ci żołnierze Petlawiczusa. Byli kłopotliwi. Oni dostali lanie, może tak powiedzmy. No to było lanie bardzo męskie w warunkach wojennych. Ale nie chodziło Polakom na pewno o ich eksterminację. Mogli to Polacy zrobić, no i co z tego? I zobaczcie, co byśmy dzisiaj mieli. Jaki mielibyśmy dzisiaj pasztet z 300 Litwinami, których Polacy rozbroili, wymordowali. Zresztą to było sprzeczne z konwencją genewską. Dowodzili zawodowi przedwojenni oficerowie. Oni takich rzeczy nie robili. Po prostu. Litwini dzisiaj, niektórzy przynajmniej z nich, mówią, że była to dla nich straszna hańba, ale no to jest emocjonalny czynnik. Polacy, ich te przemówienia do Litwinów były pojednawcze. Nawoływano do przypomnienia wspólnej historii. To, co było dobrego w tej historii stosunków polsko-litewskich. Niech jedni śmiali się, drudzy mówili, że to jednak AK przegalopowali z tym. Wzięli do niewoli, wzięli niejako tam umundurowanie i broń, to co innego, ale już tak znęcać się nad ludźmi to nie wypadało. Tak, mniej więcej taki nastrój był. Ja uważam też, że to było za dużo. Po co było znęcać się nad ludźmi? Jedę do niewoli, jak to mówię, znaczy Bóg jest wielki, a szczęście zmienne. Drugi raz mogli Litwini naszych wziąć i też po co takie? Ja uważam, że to był błąd. No oni myślą, że to obelga dla nich. I że tego im zapomnieć, to trudno. 7 klas szkoły powszechnej skończyłem i wojna zaczęła się. Znam, pamiętam dawniejsze czasy, lepiej pamiętam jak teraźniejsze. A Litwini, czy Polacy, czy Litwini, każdy za swój dom. Churuje.